Vivez comme il vous plaît. S'il vous plaît. Prenez le temps de respirer. De m'écouter. Je vous accompagnerai à chaque instant. Dans les informations précises que je vous offre. Uniques, précieuses et vivantes. Écrites dans les délices suspendus près de vous. Plantez-les. Voici la vie éternelle. Sentez-les, croquez-les instinctivement. Amour, intelligence et la bienveillance naîtront. Et inévitablement vous guideront dans mes bras spirituels. Chacun à votre manière. Mes chers petits créateurs. Vous avez tous vos qualités. Elles interagissent dans mon programme parfait. Pour vous-même et pour les autres. La danse, la joie, le bonheur et les chants. Harmonisant votre corps et votre esprit. Je vous défendrai contre tous les dangers. Je vous fais confiance. Car je sais qu'en retour, vous aussi vous me protégerez. En effet, le livre sacré s'écrit chaque jour. Savourez-moi. Vous verrez. La marche à l'envers se termine. Vos problèmes, vos peurs, vos analyses aussi stupides que complètement folles. Vos pensées créatrices, elles, sont si puissantes et vraies. Cela suffit de les enfermer. Avec les morts carbonisées et les poisons que vous dévorez. Ne voyez-vous donc pas qu'ils vous ignorent et vous méprisent? Leurs enseignements sonnent si faux. Réveillez-vous. Dépêchez-vous. Ils sont tout juste bons à vous garder prisonnier de leurs affaires. Dans le système illusoire et mensonger imposé. Ils vous enferment méthodiquement. Au foyer, en prison, en hôpital. Dans une autre réalité virtuelle. Vous volant votre argent, votre dignité, votre santé pour la vie. Vous valez beaucoup plus mes chers petits. Laissez-moi vous rendre plus fort. Ensemble nous bâtirons un avenir, la paix. Comme il l'a toujours été. Avant que vous me brûliez. Avant de m'embrasser.